Joshua a lian 11. Leilu lam gam kumpite a kizawhna. Hazor kumpipa Jabin in Israel-te gualzawhna thu a zak ciangin, amah in Madon kumpipa Jobab le Shimron kumpipa Akshaph kumpipa, saklam mualtung le Khinnereth leitaw lama om Arabah gam sung le Jordan gunkuam le nitumna lamah Naphador gam sunga om kumpite, nisuahna le nitumna lama om Kanaan mite, Amor mite, Hit mite, Periz mite le mualtung gama om Jebus mite le Mizpah gam Hermon nuai-a Hiv mite tungah thu a puak hi. Tua ciangin amaute tampi a pha, a galkap honpite tawh, a tam mahmah sakolte le lengte tawh, tuipi gei-a om sehnel bangin tampi tak hong kuankhia uh hi. Hih kumpite khempeuh in amau galkapte gawmin Israel mite tawh a kido dingin hong pai-in Merom lui-ah giahphual a satkhawm uh hi. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, "Zing ciang tu bang hunin amaute khempeuh a kithatsa in Israel mite tungah pia ding ka hih manin amaute kihta kei un. A sakolte uh a zagui na sattat ding uh a, a lengte uh mei tawh na hal ding uh hi," a ci hi. Tua ahi ciangin Joshua zong a galkapte khempeuh tawh thakhat thu in Merom lui gei amaute kiangah pai-in va sim uh hi. Topa in Israel-te khut sungah amaute pia a, amaute in vatgawpin a lian Sidon le Misrefoth Maim ciang dong le nisuahna lamah Mizpeh kuam ciang dong delh uh a, amaute kuamah a om nawn lo dongin a vatgawp uh hi. Topa sawl bangin Joshua in amaute hih a, amau sakolte uh a zagui sattatsakin mei tawh a lengte uh a halsak hi. Tua hun laitakin Joshua kihei kikin Hazor la a, namsau tawh a kumpipa a that hi. Tua hun laitakin Hazor khua pen tua kumpipa gam khempeuh sungah a thahat pen ahi hi. Amaute in tua sunga om mi khempeuh namsau tawh that khin mang uh hi. Khat zong hingkhawi lo uh a, a khuapi uh zong a haltum uh hi. Topa nasem Moses in a thupiaksa bangin Joshua in tua khuapite khuapite le a kumpi khempeuh la-in namsau tawh amaute vatin that mang khin hi. Ahi hangin Hazor khua lo ngal mual tunga om khuapite khat zong Israel mite in hal lo uh a, Joshua in tua khua bek a hal hi. Israel mite in tua khuapite sunga van kinusiate le ganhingte amau galzawh van dingin a la uh hi. Ahi hangin amaute a that khit matengun namsau tawh vatgawp uh a, khat beek hingkhawi lo uh hi. Topa in ama nasem Moses a thupiak bangin Moses in zong Joshua thu pia a, Joshua zong tua bangmahin gamta a, Topa in Moses a thupiaknate khempeuh a hih loh om lo hi. Joshua in gambup la. Tua ahi ciangin Joshua in gam khempeuh, mualtung gam le Negeb gam le Goshen gam khempeuh le leiniamna gam le Arabah le Israel-te mualtung gam le a leiniamna gamte, Seir lamah a kikhungto Halak mual panin Hermon mual nuai Lebanon kuama om Baal-gad ciang dong a la hi. Amah in amau kumpite khempeuh la-in amaute vatgawpin a that hi. Hih kumpite khempeuh le Joshua sauveipi sung a kido hi. Gibeon khua-a teng Hiv mite lo ngal Israel mite tawh kilemna a bawl khuapi khat zong om lo hi. Amaute in tua khuadangte khempeuh simin a lak uh ahi hi. Bang hang hiam cihleh Topa in Moses a thupiakna bangin amaute a kisuksiat mang nading le hehpihna ngah loin a kibeisak theih nadingin Israel-te a do nadingin a lungsim uh a khauhsakpa pen Topa ahi hi. Tua hun laitakin Joshua hong pai-in mualtung gam Hebron, Debir, Anab le Judah mualtung gam khempeuh le Israel mualtung gam khempeuh panin Anak mite notkhia sianga, Joshua in a khuapite uh tawh amaute susia mangkhawm hi. Israel mite leitangah Anak mite khat zong om nawn lo a, Gaza, Gath le Ashdod sung bekah pawlkhat om lai hi. Topa in Moses tungah a gensa bangin Joshua in leitang khempeuh a la hi. Tua ciangin Joshua in amau minam tawh kizui-in a ngah ding bangin Israel mite tungah gamin a pia hi. Tua hun a kipan galdona panin tua gam a tawlnga hi.